Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyom. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anya ka diti parikot mo. Tinaskan. Kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahita ti pakasurunakan ka. Manipod nag-asawa ta. Kasta kalatan. Jay latan ex-girlfriend mo ti adda dita panunot mo. Sika lang aroden ting kalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo ama-amuan no sa dino tinapanan na, di mangibaon ka ti mangbirok kan kwa na ija impyerno? Masiguradok ngawan ijay. Mabalin ka di, nga ibaon ka ijay. Peste ka ti kastoy abiyag! Buisit! Basol ko ka di, tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di tayo tamasabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwam. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ni Jay Syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardang isay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan titangdan ko nagarado kinitata kanor. Makitang tangdan ka nga garado? Syakmat, sa anak mo ta nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi Jay Syudad? May sak a serbidora iti restaurant. Wen gayam, aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ag janitor? Ha? Kayat dak nga ta. Tapno amom, kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mama ti Jay Syudad. At da kano ba kanti atrabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho dayta? Janitor kano nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga ta ti daka sa mapasamakan ka ijay. Ado ka no tinaluko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda naloko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman amadi mapasamak? Pagdagasam nga'y baraok. At da ka no servants quarter ijay nanang. Anusan laeng tanailat ka no? Apay anak karubot ka. Papanam. Ijay syudad antay. At da ka no agur-ure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitan ti trabaho dito yante? Kaya't kung amin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan trabaho ditoy. Pasensya kayon. Ngam sana ka makaurnong iti panagadal ko dito yante. No kwarta ti sapulan ti makaadal. Kwarta mat lang ti sapulan ti agarado kan agmula. Padasak mat ati mapanijay syudad ante. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabaho dito. Saan ka pumanaw? Pinalubusam kit din apim manaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan? Di mo kayat nga isagana na tinasaya at amasakbayan na? Namnamam ka di nga da nasaya at amasakbayan na ijay syudad. Imbag dito tadagarado kan agmula. Saan aga po ta ampun ko kat kastan ti tratom kan kuana? Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom, ta ipaaradok mat ti panakabatang ko. Na, ta isakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayong matimasabat ko, Ethan, kan Claire. Nagkuyo kayo, mat? Apay, agtaray kayo? Anya? Apay, gaputag kuyog, agtarayan? Sa dino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iti pagadalan.
Saan mo't apapil ti awit yo? No di kat dadakkel abag. Kwa, ada ba kan ti atrabaho iti pagtrab-trabahwak? Umaymat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Adayon sa mo ti pagtrabaho iti pagad-adalak. Imbagkan ka, tagad-adal ka, Sara? Da kami, agurnong kami pa'y, sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay ka di analiday kayo, sir. Apay nga inawis nak dito ibar. Ada nakadamagak. Amasikog kano idi ti ex ko. Idi pinagsina da kami. Amuyo ka de, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya't ko ang makita. Kaya't yung ka de, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. Wan man, Conrad. Saan kami anatan iti anak ni Olga? Tamay samet alupas. Anya ka diti probinsya na JX yo, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko mamakadanon kini Olga daytoy? Makarengreng namin tingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakatinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Wan, nana. Ijay syudad ti pagad-adalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mo ti isan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan dalang ti trabaho da dito away. Masurunak. Saan ka di nga agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagi jay. Awan bibiyang ko kadakwada. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan da jay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga iruar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kayat asawan day toy. Adda nakatamagak. Amasikog kano gayam idi pinagsina da kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngamsaan mo't amabalin. Tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Uy, makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikatikas na tirignana? Uray siyak, awan matang ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Tay kabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda na kauna. Isungarod adarasan ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabit man lang. Addan sa picture ko dito wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Nasingpat ka diti amom iti restaurant apang isarkam kanyak? Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusing artingiwat na. Kan kanayon anak nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Ay, talaga ang makapa-stress ti galad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address takes yaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko. Amapan ka no iti address nga intad ko. Mabit siguro amamuan no ayan takes yaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko? Maamuan tantaw no ag-report ti detective. Sayang na ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impasawa dakit din iti babaya Lopez. Uray ko man, no nasaya ti ugali na.
Sir, kasano anam-am mo yung teeksiyaw? Agkaadalan kami, idi. High school kami pailaing, idi. Ket nagayan-ayat kamin. Sigurado nga rod, sakit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami sakit tinakam na. Naging inarakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangag mulmulay ta? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon, wano anak-anakan? Ang paisuman ti bagbagag. Apay nagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ngam iti siyak akapsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idiawan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangip-ipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective? Sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Tada iti sidong ti apo. Kaasimot ti ay-ayatek. Lading itaktin report ti detective, sir. Makipagrik na ak. Agyamanak. Nasaam da ito anamwak. Kat, ayan nga tati anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na ngatan. Masapul-asapulag ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kini Ethan, iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana, iti ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kat, ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adamang ni Ethan. Siyak laang ti katakunay-nay na. Iso nga, di nagsakit. Siyak laang ti kadwana. Apay nga rod, adi mo impanti ubing iti ampunan. Kinid daw na asan ko abaybay ang tiyanak na. Nagkariak mo asan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, tayo bagak ka ni sir dito opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Roar. Urayik arumar ka. Noan niya ti ko na ni boss. O sige. Di na ngamin kayat nga agigitdan ti umunag iti opisina na. Kayat na kat saggay sa. Ingkang nga din. Urayan ka arumar. Panawan ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibaga ni sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na ngay. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlang ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumot ijay away. Paunagam nga rodan. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laang. Ethan, umunag ka kanon ko na ni sir. Sige. Naimbag abigatyo, sir? Anya ti apelyatom? Anya tinagantinam? Apay ka di, sir. Iawat mo ti bayo daytam, Ethan. Iawat mo atagos kanyak ti bayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay o italawas ang napauluan. Pamakawan,
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kanti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, iti nagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may sangal daw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador, iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Pamakawan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh. Anya ti apelyedom. Anya tinagan ti inam. Ay, apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Yawat mo adagos kanyak ti bayo datam. Atoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amamom nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Oh, lipatin yan. Mabalinda ka panawan iti opisinak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige, mangrugitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jay ti reaksyon ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak matngarod. Uri siya, naklaatak. Diyak mailadawan ti rupa na. Apaman anakita na ka. Amang ano da kaing hingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wenno ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss, idi nakita nak. Ay, madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayin ni tatang, idi ubingat pa eh. Sir, anya ka di day takit kita, takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. Ato iti bayo dayta na. Kitaan tiladawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mati apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele, ako nayaw. Idin to tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti marignak. Ha? Anya ti marigrik nayo ako nayaw, sir? Diyak maawatan. Gamawan pang ipagbagam. Diyak kayat amaamuan ta. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away.
Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado. Amom kadimot lang ter aramidam. Ika gumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti sir. Manong langin. May sakmat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minan dito, oy. Kasta ka di, Manong? Sabay ko ma, tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadi agad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, Manong. Anya ti trabaho ni tatang Mau? Jak pa'y nakita ti amak, sir. Ubingak pa'y kano, idi natay. Ay, katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na? Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga mayak ditoy. Tapno agurnungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanon amana, sir. Sino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko dinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam si putam lata. Nupod numat lang ti pagpagana. Ay, sir. Kayat yu ka day. Tadda mapan ijay ilid ang agimbestiga. Sige. Ngam masapul asan dang agpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan. Nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar da itan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar da itan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Wen Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y iti elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkada ki Jay Santa Inis a baryoyaw. Amangan no inakmat patpasyar to Jay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga rot ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan, Manong. Ita kadilaan nga mapan kayo, ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire. Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Iti batog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba day, Jay? Adamat kaaruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwang. Nagtaray? Agayan ayat da ka day. Saan ko nga amuman ka nagijay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tadi nagdamag may papankada Claire kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da? No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da? Sika ka di ti nagdamagan da? Una, idikuan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da? Sinong bataklat na ati damdamagan da? Jakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo, tasimangpet ka, nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagak latang rood, asimangpet ka idi, nga adda ubam nga ubing. Anya ka di pa kakumikumam ita. Kanayon ka matabisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka di ti pakasik naram no bisiyag. Di ka matiramraman Inta ko mamat agtur.
Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo? Itad ko ti masabol mo. No di na kayat ako yugan. Adakan ka dayta. Ado ti asikaswag. No kayat mo? I-process mo ti papeles mong aktor. Ada ka di kaduam ng aktor. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbag dagiti amigam. Tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang aktor. Mapalinlat ta. Sir, naamuan may anak ni Bagat Anita ni Ethan. Apay nga ta kaing-ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalapit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakainga sa tao. Nalagaan tirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalapit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadana ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sana ka nagkamali ang nangalakan ko na. Numakadal, agbaliw mo tibiyag da nga gina. Saan ka no anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na ka no iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamat lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasan kami pa'y nagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa Poland ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapol? Sapay ko ba? Tamasarakan da. Apay analiday kay itang manang. Adda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tangaw may pumasyar mat dito'y away? Adday ta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatagkanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang? No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot. Mangin insulto ka ka di? Tagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na tirabaw ti dakkel abato, nana? At dala pang panunutok. Mapan ka di jay sudad. Una, nana, adaming klase mi inton bigan. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay sudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod iti pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput da. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy ti panagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol into umaya pa nagsaserek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di oras santa nga inrol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase. Kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Mayat. Mailiwak, anak ko. May kawak, iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag, Nanang. Inton makalak iti bakasyon ko. Umayak pumasyar dita. Wen man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wen, Nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko man, Nanang. Uray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, Nang.
Uray ka di mat ni Claire? Kasta mat ti aramiden na? Wala nang, aggidan kami nga ginroll. Agpada kami ti inroll, tapno agkadalan kami adwa. Ada-kada kayo dayta. Agsingsingpad kayo nga roon, tapno makaturpos kayo. Wala nang. Intapadasan akasarita ni Sar. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uray agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta? Kasano nga rod amaamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Sino day ta sumungad anak nga to tikiday na? Agturong mat iti opisina ni Sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit di agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isungat ati agyan di ta opisina ni Sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaingingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga ron ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdandan na dagitoy ijay syudad. Iti may sang aldaw pa nagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid daun da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dahita, ti kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit ti agyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Isungat ati agyan di ta opisina ni Sir. Sapay ko maata saan? Nung amin makalagip dayta, kat agyan di ta opisina. Papanan ni Sir, no adda di ta ti asawa na. Mapan iti sabali ang negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayin ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sabali ang negosyo ni Sir. Adda pa'y pribado a bangko da. Adda iti tengat syudad. Baknang dangarod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupas ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasa tabaknang. Nalpasan ti papeles ko mapan iji Hong Kong. Kaano ti flight mo? Hinton ka ni kadwa. Awan parikot. At damat karga ti credit card mo. Sabali la ti cash abalon mo. Anya ka di ayat saan mo mapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan sabat ang negosyo nga mindyas asikaswam? Makita kat, kaslaad da sa bali? Anya ko matinakita masabali nga sa asikaswag. Diyak amukan ka. Makumikom ka itibanag, adyak maawatan. Kaano ka di sumangpot niya itan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi dun ta umay tumulong.
Kasano ko makaadal no umay tumulong ako nam? Makaadal nga ta. Ang mga nagdenden nadan kini Claire. Rason dalaang dayta agadal. Saan ka ko maakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap da ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dalang aruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masuman, di mo kaya't apagtalunan. Saan nga itikas ta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo, dinapan ijay lugar ni Manong? Mapan kayo ka di manan? Ay, saan ading ko? At dalay na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagay o gayam nyo ijay lugar ni Manong? Awan, ading ko. Nabayagayam nga awan day jay. Swapin manaw kami matlaang adagos. Kasta ka di? Ngam, amamuyo mat ni Claire? Kasano nga amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrabahuan na eh. Uri ka din ni Ethan, kat katrabahuan nyo, Manong? Ay, iwan. Lasingpot dagi di akatrabahwag. Nagagat da pa nga agpadpada. Sa baling samot day talukmag mon, Sara. Apay kumasa bali, Nana. Basig ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Nina naman, imbaga na tipod no. Naman, pangasim man tatulungan nak, Nana. Uri ikan kanto iti kwarta na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibaga madagos. Dakkel ti parikot ko, Nana. Diyak mo din makita ti tao, anak kasikog kanya. Ay sus, naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da napananda? Di da makita ti tsura. Masikog mo't gayam ni Sara. Saan ka di nga adal day jay? Imbaga nakin ka nga ang mga nagtaray daitan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nuintun sumangpot ni Claire kat addan sarsarunwan na tambor. Apay kumaday tatambor. Dakkel ti tiyan nati kayat kosawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sunggad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao kat adaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naing paglakit din, tamapan-gayam iti Hong Kong ni Ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni Sir. Mabalinta nga rod amapan kasarita ni Sir. Wen, kasarita ta kalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. No mabalin ko ma, half day ta. Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta amapan ibaga kay Sir. Sana bali, tapumanaw ni Ma'am. Masiguradong adi na kayat day, chay. Apay nga ta kabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni Sir. Ha? Apay, kumilaw ka di ti panangkita na kan ka? Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Tsak mawatan tirik nak. Di na ka di itulod di airport. Pasensyakan. At amo ti driver amang itulutkan ka. Kanayon kalat panakas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaang nagan mo tinakairanudakan ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak itikan ka. Asabali ko matipakikalay saam. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kayat yo. No amukla kumakasto iti bunga ti mangpilit iti lalaki. Peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Santo a nasamit.
Kaslakan ka. Saan nasamit? No di kat napait? Itati flight ni ma'am. Di ho ka dito, Lord, sir. Itati schedule ti meeting may itikadwa kiti negosyo. Umay dito'y opisinag. Ay, sumat kagayam Importantin sa amot ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papaniti kontrata iti negosyo. Isu nga impaya beauty abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmahan mo ti abogado. Sir, kasanom, nuagkapsot kayon taw. Kasanon dagiti nagaduan negosyo yaw. Nuapay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, numasarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramidak, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger. Ipan mo da ito'y papeles ije may sa hotel. Wen, sir? Mabalin ka diti akid daw, sir? Anya dita? Ibagam lang. Plano may kiniklear nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga itibigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Ada mo kapagadalan nga da klase da. Aging gay ti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mingamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang na makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsiserrak. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao, nga muna nga isakat ti panagadal na. Iswa day ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Siga ka diti masabat ko, Sarah? San? Apay dagita naka-portfolio nga awit mo? Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akasta ti jar mo? San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kasta nga itsuram? Masikog ka met. Si Mardengak pa'y itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka di? Saan? O sige, panawan ka pa'y. Agad-adal, namapay masikog. Di na sinungbatan ti saludsud ko, noaddan asawa na. Apay asabali ti agdaldalos itay dito restaurant. Napanam ka di? Inbaon nak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din no anya tinapasamak kan ka. Iti papan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When tagad adal kat nga rod dito syudad. Si Mardeng gano ita semestre. Ha? Apay ngay. Sayang ipanagadal na no si Mardeng. Kasano? Nakakyad mo ito na magmag na. Apay kumaan nakakyad amagmag na. Saan matakyad? Masikog. Ha? Masikog? Saan nga taaboy ong nalaang talimukmag? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod, no addan asawa na, ng pinanawan na kid din. Ha? Di na kasinungbatan, no adda asawa na? Agsipot ako na yung aginroll kayo, at daitad ko kada kayo. Anya na ita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta, anayon ti pag-enroll yo ato. Ha? Ngaminton makagraduar kayo. Dito'y restaurant, wenno iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami, wanay, sir. Mangnamnama kayo, at dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pag nadayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yo. Nulagad na singpet, kan natulnog kayo, nasaya at ipagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayo akman kada kayo adwa. Imbaglakit din, taim manugot ni sir nga agadal ta.
Nang tadpa iti kwarta, apag nayon ta kano iti pag-enroll ta. Nagsingpot talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da. Ay, kasano nga tantisan ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro, itad da iti charity institution, nawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga honest dagit empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no dagitoy katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pagmadyan ti awan anak na niya. Kasano da nga tangagpaiso? Anya ka diti maisingasing mo kanyak ejay bagbagak, nana? Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo't. Danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga itiremedyo na. Ibagam anga, addan apo kuyo tatang, nanang, kunama. Masayar dalakik di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Jesus, Allah ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Di na magnangarod da ito inuaddan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, tamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad da ito'y amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Masayar lakit di dagiti dadakkel ko. Nangruna tada sakit ni nanang iti puso. Allah ka. Kasanon ngay, no day tati kumarwan ti kasasad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Anya pa'y ngay. Iyanak mo ah. Taanak mo kang ngarod. Madanagan ak ngamin ka ni nanang. Unay kan aya. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige matin nana. Anya ti singasing mo nga ramidag. Awan ti amok arimedyo. Anusam ti bunga tinaramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga dati aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naimbag tayo may kapimasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray sak nanang, mailiwak met. Isungay ka gumaakti ng alay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabahom? Nasingpat ti boss mi nanang. Inikkan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi kano apag-enroll. Nasaya at karod ti bosi uno kasta. Wen nanang, impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam, tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako nay nanang, ikagumak ti makadal. Manipod imikatak iti paktorya pagtrabahwak. Iti andakan iti biyag ko. Sana kun anak trabaho pa'y. Isu adi ka matulungan no may papan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapul dagiti detective.
Awan pa'y matreport na kanyak. Ay, daytang arot ti paglatiниtak, sir. Di da ka dinamuan. No asino dagiti kadwa ni Eli, sakbayan natay. Dinamag da dagiti sigud abos iti factory. Ngam, awan mat kano ti listahan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Eli. Napanti detektive iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayo, sir? Ang mga nuad na nang ipaampunan na sa balay. Olga, nakawag ka met. At nakadi bagam. Naragragsak ko mano at dakamag dito'y akadwak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. At dapay may sapa ka kumikumak. Anya na unay ayaday tapa ka kumikumam. Makapasurod. Ibagak man lang ang tapno agsardeng ka. Ipapabirok ko ti anak mi iti day di Eli nga ex ko. Day di ko nam. Natay ka din ti ex mo. Mano ka nun atawan ti napalabas. Kaya't ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko makastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto. Ha, jak na ko may mauawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbag abigat yun, Nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan ang nagawid. At dakat ni Ethan. Ay, Nana. Ay, amangan numabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo ang mapanawan iti syudad. Jay trabaho mi Nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami na basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sarah ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, Nana. Sa anak mo't ngaggaganat ngagsikog. Sapay ko ma, tapumod no dayta. Ni Sarah nalaing asumaw. Ngam apay ngay, ang masikugan nga awan asawa na. Gapo, taiso ti kinayat na, Nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, ang makalagpas ka. Sa anak ngagkarkani. Ngam, ikagumaak, Nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim atomboy. At da ka di madingay naramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan kanuno kaslaakan ni Sarah nga agsikog tumot. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas diti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbiti pan nakisinong bat mo ken kuana. San ngagpabak dayjay. No anya ti rason na, isoon. Ha? Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bilin ni nanang, asaan ko kano atutupan? Baybay aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Ang mga no di na kang palubusan ni Boss Mingag bakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rod mang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, tait kam tinasingpat abos mo. Nanang, masigurado ka kayat ni Boss ti Guyabano. Ken naloom a papaya. Ay una barok. Nasamit dagi jay, talaluom iti poon na. Agbati kayon dito'y balay. Sakti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka diti linaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itagtaki ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya. Ngam natamnay ka no. Saan nasamit?
Naata siguro day dyan, apuros. Sada yung paluong. Siguro. Adulat na ngamin timang lokloko. Tapno laang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapoy ti kwarta. Adamang loko, gapoy ti kwarta. Ado ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta. Adapay pobre, ano bumaknang. Dinan am-am mo ti pada na pobre. Kat, kasta ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Taam mo kasanak mo't bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuuray siya kat di naktol am-am mo. Uy, iti ka ano man. Di kanto pulos malipatan. Sikat ikapatgan iti biyag ko, Claire. Imbes nga ilagok dagiti bunga ti prutas, inalamat tinitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matagijay. Uray mula na, tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kat nga road. Adamat ka nanta dito'y away. Uray awang kwarta tamangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta, siya kumaat inik ka na. Saan ka mat nga agrigrigan tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa mat. Ay naman ang ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam mat laeng iti huweteng saanan. Aramatan na nga agadal ti kwarta na. Imbag to ano makaadal. Ramanan nyo da iti kapuros aprutas, sir. Inalayo ka DJ away dagitoy baro. Wen, sir, kapuros dagita. Naloom iji puon na dagita. Agyaman ako na barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. At daman tamagyak barok. Anya da ita, sir. Amom ka di. No sa dino tinakayanakam. Ay, saan ko adinamag kininanang ko, sir? Lading itak barok. Sana rumbang adamagak da ito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ako na itintad mo. Apay akas ta tilangham anaggapo di ta opisina ni sir. Diyak manam mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kaslama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga nakadikan ka? Saan mat? Dinamag na. No amok ka no? No sa dino tinakayanakak? Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ninanang tinang-enroll kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakayanakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakayanakam. Kan ti kinaliday ni sir. Diyak ngarod mawatan ti bagi. Kasla makarik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat kadata ni sir. Saan mo ka din nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo illegal adoption sakbay anatay tinana. Awan, apay na damag mo dayta. Kasla bugos nga rod a tao taimpasurot mo iti klabyr. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak? Hospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Iso tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahusto ang nagsakit tinana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakal mo. Nakita dati sigog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino nga iti saan ang makapungtot? Sana bali
Taawanin sakit na. Ngam, nasakit tinagam ko. Numalagip ko timbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang? Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo idapinaay. Apay nga ruda nagkatawa ka? Makakatawak lang mo da. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat ka no matunton ti anak yo. Tawan ka no uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na pulos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Ay, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan da kiti detective sir. Sa anak ngagsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko ma, tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapol ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro ng anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Atap ko laeng, sir. Da kayo matinang iba ka? Nga awan ti in rehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanan ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Ay, jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti rignak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamakkan ka. Jak maawatan. No apay nga apektado ak. No makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpad ka na kayo kan ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka ding agpayso tinakayanakak nanang. Tapay at dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Gusto ka di tinangag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Di napalabas, pinalubusan ni Salvador Daetan kan Claire nga agtrabaho iti bigat, katagadal da iti malam. Iti matayan ni Salvador, naliday da itoy, tawan development iti panangsapsapul da iti anak da iti ex na. Iti may sangal daw, anapan ni Ethan iti ayan ni Salvador, tamapan na ikanda ito iti prutas. Kat nadlaw na, ti kinaliday iti amo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Tapay adinamag na kan kadayta. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Gusto ka di tinangag ko. O nanang, apay anak lahat kayo? Ay, kwa anak. Kaslang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga nalatak tado tinegosyo na, nanang. At dapay ka no pasdag na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga bak nang nanang. Sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan.
Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din, tagwarwaras adamag. Di ka di pa sapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapol na ti anak na. Nabit pa'y kano anaamuan na. Ama si kugam ti ex na di nagsina da. Ay, naggasatan day tanga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang ang milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amangan no addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day taabanag. Pa-DNA da nupod numot lang nga iso ti anak na. Sa bagay, saan ama ilibak da ita? Ay da, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man dito'y away, anak. Numabalin ko mamatulongak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamaisamkit diti agadan. Apay nga tama siya na kini boss. Lukas di analiday nanang. Sa dino ka diti nang birukan da iti kunkuna ng anak na. At da kano detektiv abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italang anamuan mi. In sikreto na ka ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan niyo ako nam. Di na kaya't amamuan ti asawa na. Tanalaing kano asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampon mo ni Itan? Nasyak ti sika. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak lang na. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di an nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya ko mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyido na. Gatsyakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo siguro abasol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan an nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Into di baga na akinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta, no kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta, rumbang nga dabingay ko. Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag, no niya ti mayat nga ramidan ta, manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawag man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir? Babae nga daw, no lalaki. Rantala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Tsak nga rod mawatan ti bagik. Desperado pa yan ni sir. Ay, malagip ko gayam. Apay nga danapan iti lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pasat ti investigasyon da. Siguro. Apay nga min adina mag-adagos ni bus no asino ti inam. Saan dapat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo no apay akas jay ti reaksyon na iti nagkita kayo. Hello, nakaawag ka met. Nasarakam ka din ti kung kunam aputot mo. Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasignarag? Agsipot ta iso lang mo tinapatagkan ka. Di napaikan iti importansya. Kanayon ka nga ming agsapsapol iti banag. Nga uray sika, kat saan mo ama ipaay. Kayat ko lang adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no yung bagadalaang nga ada anak mo. Uray awan. Sa anak nga agsardeng, aging gaajak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti pa nagpampanunot mon manang. Apay,
Di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka? Kat mga ramat ka iti peke ang tao. Ang mamatgayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagaken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka? Padasak nga lukuyan ni itan ngagpamarang, nga iso ti anak tipos na. Anya kumabat ti pamanagnag mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulagat umanugot ka makidanggay iti kayat ko mapasamak. Bumak nang tayo. Sige, dita ka man langan. Sigamat gayam manong. Mapan ka di ijay lugar ni? Kayat ka amaamuan. No asino ti kunayo agayam yo ijay lugar ni. Ado nga ili ti papapanan mi. Tanda nga min sapsapulan may. May sa tao. Kriminal ka di manong? Asino? Tama nga no amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jay lugar yo? Awan mo ti am akasta nga apelyedo ijay lugar mi manong. Apay ka di. No awan ti agmayo si Jay lugar yo. Saan kami nga roden ang mapanijay? Kasta ka di? No ada ka di madama kong agmayos, ipakaamo kadikan ka? Sige. No lakat adda maibagam nga agmayos. Adda ka tukad na akwarta. Kayat mo asawan. Ada tangdan ko? Gusto tinangag mo. Adda itanmikan ka akas guna. No adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Adda ka di am-amu yung agapelyedo iti Mayos? Mayos? Tapay? Adda nga mi nagsapsapol, nana. Panagunak kat detektive. Mabaling ka di nga ibagayon, no adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga rod, nana. Panawan ka pa dito eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samot tayo. Masapula sa anak ka mapabasol. No detektive ti ang gunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Lumabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko. Agtinulong ta, nana. Agberok ta iti tao nga agapelyedo iti Mayos. Anya? Wan, agberok ta iti agapelyedo iti Mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Adda detektive nga agsapsampol, nana. Adda kanong tangdan no adda mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wala, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damat no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisaray ti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti Mayos. Anya, taapay ba't ti agapilyedo iti Mayos? Adda kanot tangdan ti makasapul. Asino ko mama timangtad iti tangdan ako nam? Namam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Mapanam ka dimot, manang. Mapanak ni Jayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagakan kwa na. Anya nga iti nga importante. Apay adi mo ibagakan niya. Para kan kwa na laeng ti ibagak. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Matt. Umay ka man bet dito'y terminal ti bus, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante di bagakan ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwari ti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal ti boss, ha? Agdiritso ka dito'y. O, Nanang. Bye. Aramidag timbilin ni Eling Aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak ba't anasaya at nga inakan ko na.
Uray kaskas dinungdungok ba't akas anak ko ni Ethan. Urayot dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada nasarakan ta nga agapilyedo iti mayos. Iawag ta kan ni Manong Conrad tapno umayda dito eh. Pudno nga tanga da itida kadata kwarta. Dayta mo timbaga ni Manong Conrad. Mabitla ang tawagak. Dakil nga tamo titid na kadata. Masapul adaktakkel titangdan ko Tasyak tinangibagakan ka. Rupat kwarta gamat gayam loka. Anyang ingarod. No iso di iso. Una, tanusan asya. Imay ta ka di dito ili? Uwan ko na lang arudan. Sige, agawaam kidi. Tamagagaranak ang makaigam iti kwarta. Agpada tamad gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Oh, apay nga dardaras ka. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Nginanang, at da kano ijay terminal tibos dito syudad. Inaksabten. Ay, itaman pa'y. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. At dalakit di importante nga ibagana. Mabalinti sumurot? Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga mayraman ka maladaw. Ay, wan gayaman niya. At dagayam isubmit tayo a homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga maladawak. Ay, apay kas lamatartaranta ka. Tsaka mo, kalahat nga kaba-kaba ti marukong ko. Ay, anya nga tadaytan ngay. Nasaya at tadakan anak. Dungag ka analaing iti bagakan ka. Ha? Apay ka ni nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan nak, anak. No itala ang aramidag da ito Apay ka di. Anya da ita. Diyak amuno anya ti ibo nga da ito nga aramidag. Ngam da ito iti mang lawlawag iti amin. Di da kumamat paggagaran no anyaman da ita nanang. Pangaasim, salimat matam da ito'y. Napatag-unay da ito'y iti biyag mo. Anya ka di da ita nanang. Adaitid ko kan ka. Da ito'y titulbag amang irwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa mga ipatpatag kaunay anak ko. Uray saan nyo abaliksan nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabitlan. Anda irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito'y. Amangan no agbaliw ti amin. Ang ulitak. Pakawanan anak ko. Anya nga minday tananang. Saan kayo amaawatan? Sa limat matam analaing da ito'y iden ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti pagkibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Mabit lang. Ada irwar ko iti bag ko. Babaan iti da ito'y. Amangan no agbaliw ti amin. Ngam ulitak, pakawanan anak ko. Anya ka di da ita nanang. Saan kayo amaawatan? Sa limot-matam analaing da ito'y itid ko. Saan mo apukpukawan? Ikarim anak. No anyaman da ita.
ikarik nanang. Mabit lang, taalag itibag ko. Um, ah, Ha? Basit akaheta ti enwaryo iti bagyo nanang. wan anak, porselas ken singsing daytoy. Aram atem, ngem saan mo nga ipabulod iti uray asino man. Nanang, nginginaan samot dagitoy nga alahas. Nginginaan lakit di dayta. Ngem iunay-unay ko, saan mo apukawan ken ipabulod. Kwarta man dayta bilbilangem, nangalaam ka di iti dayta. Adda nga nasarakan mi nga agapilyedo iti mayos. Imbagami iti agnagan iti kongrat. Kat inikan na kami adagos iti pirak. Anya ti inaramidyo iti agapilyedo iti mayos ako nam. Diyak amo, no anya ti aramidan da Sir Conrad. Imbis ti garandan sa. Ang mga no kriminal. Day talaang ti inaramidyo adan kwartayo. At tapag a kriminal day jay manang. Napanda Sir Conrad ijay balayda. Adda ka nung amin napatag adamaganda iti agapilyedo iti mayos. Ang mga nukabagyan day di Eli mayos. Oh, anya nga iti itantanamiti mo. Umapre ka diti kwarta ka. Ay, kwa, uwan, adda kumamat kasta kwartak. Kunak tumang ngamin, nga aramatan taniitan, tapno bumaknang tayo. Ang hindi mo matkayat. Saan nga agnadayon akas jay ti kasasaad ni Ethan? At dalakit di importante nga imayan ni nanang mo. Anya ka di day jay? Jak mawatan dagiti imbagbagana. Kano apay adumawdawat kanya kiti pamakawan. Pamakawan? Kaapay ka no. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka? Day tangarot ti pakas daawak. Awan mo tinagkurangan na kanyak. Di namat basol ti kinapanglaw mi. Saan nga ta makiasawa? Taapay nga agkid daw kan ka iti pamakawan? Makiasawa? Kasta nga ta. Adda nga ta nagaram kan kuana? Kabayatan nga data dito'y syudad? Siguro Dahil ka di lang ti ginagara na? Ti may dumawat iti pamakawan? Sir, adda nasarakan mi nga ag-apelyedo iti mayos iti sabali nga ilay. Ket, adda ka dinaala yung nga impormasyon. Ti amuda, kat masikog nga agpaiso idi ni ilay. Nadamag dalangan anatay kanon. Di da kanumat ammo no ayan ti anak na. Pudno nga rod nga adda anak ko. Ngam ti saludsod, ayan na. Daytay ta ti dakkel a parekot. Ulila ka nugayam ademang ni ilay. Naranggas ti maysa nga uliteg na. Isu naglibas api manaw. Awan ka di anak dayta nga uliteg na. Saan ka nun anak iasawa? Tamamartag. Awan mang kayat kan kuana a babae. Awan ka di ti kabagyan na, ama kay baga, no ayan ti anak mi. Saan kanumat anagaw-awid, manipod nagtalaw, sir? Angam, adda nakita da. Ay? Angam, adda nakakita kan kuana, ama si Kog. Apay ngay mawag ka manen. Across country mapanak iti Amerika. Iti ayan ka di dagiti kakabagyam. Saan ko pa yung maibaga ita? Depende iti pasamak. Adakan ka dayta. Noan niya ti pakaragsakam, aramidam. Saan asyak ti tubeng? Agyamanak. Ngamno kasapulan nga agawidak dita. Aramida. Kaano ka diti ipapan mo iti Amerika? Inton umay alawas. Nalpasan dagiti papeles ko. Ala, sapay ko ma. Tanaragsak kan to ijay. Ikumusta na kadagiti kakabagyam ijay? Dumanon ti pakumustam.
Sige nga, Rodan. Sige, bye. Ninsamat madam ti kinasarita yaw, sir. Kasla ko na nasaan ang makaawid. Well ka no, mapan ka no di Amerika. Ay, di awan ti kadwayon ditaw, amang tarawid-wid iti negosyo yaw. Timang birok iti anak ko ti importante ita kanyak. Napatpatag ti anak ko. Sapay la ko ma, tagbaligi tayo, sir. Adun ti gastos yaw. Ayan nga ti anak ko. Apay anaatap ti swerte kanyak. Saan anaatap ti swerte kada kayo, sir? Maysa kayo kadagiti kabaknangan dito'y syudad. Awan serbi ti nagbambanugak iti mano atawen. Taawan anak ko amang tawid. Sige pa ya, sir. Panawan ka pa nga ron dito'y. Ing kami manan agpaspasarak nga birok. Ituloy taman ti saritaan ta? Awan ka diti sa bali ang ginagaran ni nanang mo dito syudad? At dainted na kanyak, ngimbilin na asalimot matak ka no. Dakkel ka no, ti pakainaigan na iti biyak ko. Anya ko madayjay. Ay naitan. Pagsidsid da awan na. Makitam ka diti adda dito imak. Oh. Wow! Nagpintas a pulseras. Kan, ada sing-sing mo. Mas dawak. Imbaga ni nanang, ada ito'y kano titulbak iti kinatao. Jak maawatan. Misteryosa mo tibagbaga ni nanang mo. Kasano atulbak ti kinataong ti sing-sing kan pulseras. Mas dawak met. Ay, jak maawatan dagiti imbagbagana. Dinamag mo kumaan, no anya ti kayat na asawan. Dinamag ko, ngem ko nana, apanawan kan pasamak to kano ti mangibuksilan iti sikreto ti biyag ko. Naliday kayo manen, sir. Adda ka di maitulong ko, tapno maksayan ti dagansan na marikrik nayo. Mabalin ka ding agtugaw kay ti samok. Kayat ka aming mingan barok. Agtugawak iti sangoyo, sir? Wen, barok. Kasapulak ita ti mga iti liday amarikriknak. Sige, sir. Agtugawak iti sangoyo. Ti sing-sing kan porselas mo. Ha? Daytoy, sir? Nabiit pa nga inted ni nanang ko, sir. Imposible daytoy. Mabalin ka di akita at ti porselas kan sing-sing mo, barok. Wala, sir. Awan parikot. Imbili ni nanang, asaan ko nga ilako, wano ipabulod iti sabali, sir. Apay ka di ano daduma. Kat madlaw ko ang maikulkulang ka, manang. Napatagkanyak ti anak ko. Numapalin, jak kayat nga agsina kami. Apay ko mga agsina kayo. Nagadal lang mat ijay syudad. Agawid tumot lang. Adain ruar ko anam na maag. Ati may sa sekreto. Kat dandanin lumtuad. Anya? Anya a sikreto adanda ni lumtuad ako nam. Jak nga minam mo, no naragsakak to, wano saan. Inton lumtuad day ta a sikreto ako nak. Agurigor ka ka di? Tila malawlawat mo. Nan, dapadapan ka man. Ay sus, saan ka mat anabara? Anya ka din ti sasawang manang. Sa anak nga agurigor. Namnamaak nga adda sikreto a may parangarang. Mabalin ka di nga ikatam ti alahas mo. At dakita kiti unag na. Ariglado, sir. Ikatek. At iti porselas kan sing-sing, sir. Awatin nyo.
takitaan niyo ako nayo. Makitam ka di, tinayurit iti uneg. Salva, Eli. Nangalaam ka dagitoy. Inted ni nanang ko, sir. Kunam nga Anita Clavier tinaganti inam. Pudno dayta, sir. Iso tinangted di ta alahas. No anyaman tinakasurat iti uneg, awan ti amok. Darasam, mapanta iti ayan ni nanang mo. Ita ka din, sir. Wen, payabak ni Conrad. Ta iso ti mangimaneho iti lugan. Pinayabanda ka no, sir. Darasam, mapantayo iti ayan ti ina ni Ethan. Ina ni Ethan? Apay, sir. Darasam, magagaranak ang makasarita ti ina ni Ethan. Intayon, Ethan. Wen, sir. Apay ka di, sir. Anyat na pasamak. Jak masumbatan day ta sa lutsod mo. Ti ina ni Ethan ti makasungbat iti amin. Hey, sige nga ron, sir. At ay parking na tilugan. Adayo ka di pa'y tilugaryo, Ethan. 30 minutos pa'y titarayan tilugan, sir. Partakan pa'y ti agpataray, Conrad. Napartakan, sir. Amangan pa'y kit di no madisgrasya tayo. Kumaano simentado ti kalsada. Saan mat nga raw? Pasensyakan, Conrad. Diyak amin makontrol ti bagik. Kayat kun makasango ti agnagan iti Anita Clavier. Ha? Apay ka di, sir? Sigod ka di nga agam mo kayaw? San? Nga madalaki di sekreto arumbang amamuak. Dandani tayo, sir. Agkalma kayo lahing. Sapay ko ma. Tamadanon tayo ti inam, Barok. Jak minamnama ti isa sang bayo itinano mo abalay me, sir. Napatagtigagarakan ka, Mrs. Anita Clavier. Correction, sir. Miss Anita Clavier. Anya, kasano nga rot anataan ka iti anak, no miss ka matgayam. Umunag kayo, pay. Tapno makapagsasarita tayo analaeng. Umunag tayo, sir. Agyaman kami unay. Dumgag kayo. Taisalaysay ko tinapalabas. Ididanda ni matay ti ina ni Ethan. Lumaban ka gayam. Kasano ti anak mo? Di ka kumamaawanan ni tinamnama. Agkari ka, gayam. Di mo baybayan ti anak ko. Pangasim. Ikari, gayam. Saan ko abaybayan ni Ethan nga inaanak ko? Alaam, daytoy nga alahas. Itad mo kankwana. Itun adaanan. Iti husto nga itad. Ha? Porcelas kan singsing? Dayta, di pakalaglagi pa. Iti ama ti anak ko. Ani, Salvador del Mando. Insagot na kanyak dayta. Isagot ko man. Kaniisan nga anak ko. Sa anak ko. Makapagbayag. Eli, apayan gayam. Apaya pinanawang mantan ti anak mo. Kasta tinapasamak, sir. Ni Eli Mayos ti na ni Ethan. Inampun ko. Nakaasimat. Pakawanan na kanak ko. Diyaka mo, akas ta tinapasamak kada kayo iti inam. Pudno ka di daytoy? Saan ka di tagtagainap ko lahing daytoy?
pakawanan na kanak. Nagsirsirbi ka kanya kas trabahador. Idinto ta anak kagayam. Awagan na kiti daddy. Saan na, sir? Ha? Kat si ka, Anita. Agsipod ta di mo binaybayan ti anak ko. Umay ka matid jay syudad. At daitad ko at trabaho mi jay. Ala, agrubwat kayon. Taitamot laeng. Agpasyudad tayo. Wan, sir. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.